Vabandust, mul siin mobiil jukerdab, ma pean uue mobiili ostma. Selle prügikast oli tühjendamata ja mälu sai täis. Sõbra tuletab mulle ka meelde, et mälu on vaja tühjendada. Midagi kasu sellest loomast. Börsil toimetab ja ma ei tea, istub oma lillede vahe ja magab kuskil raamaturiiul ja siis on kõik, millest ta kasu on. Börsil on tast päris palju kasu, aga mujal ma ei tea, mis loom see on. Ühesõnaga, jah, et mis ma tahtsin öelda, et kui ma ise olin seal ladina keele internetikoolis, siis no see oli ka siuke ultraprogressiiv, mul oli selline tunne, ma pean oma suu kinni kleepima, muidu ma solvan teda. Sest mina ei tahtnud selle laskuda sellele tasemele, millele tema laskus. Aga kõige hullem kohta, mis ta ütles mulle see, et ma vaatasin mingi tekste ja ta soovitas mulle, et jah, et kuna ma olin naissoost, eks ma otsin teile mõne ladinakeelse naiskirjaniku, et see valge mehe ülemvõim, eks ju. Aga mina ei vaata kirjanikke sellega, kas nad on naised, mehed, vanad, noored, eks ju. Ma ei vaata. Näiteks, kui ma sõbraga oleme nüüd börsil toimetanud, sõbra toimetab, mina lihtsalt vaatan, siis ma muidugi loeme kirjandust ja me muidugi paneme tähele, et need tõsised inimesed, kes psühholoogilist abi suudavad meile anda, sõbrale pole vaja anda, aga mulle on. Need on enamasti sellised traksidega, püksidega vanad mehed, eks ju, ja kas me diskrimineerime neid kuidagi või kas me ütleme, et meil on vaja traksidega naisi vaja või ei ole, või ma ei tea, või põlledega naisi või ma ei tea, ei ole. Meil on peaasi, on inimene, kes meid aitab, meil ei ole tähtis, kas ta on mees või naine, eks ju. Me ei vaata seda. Ja see, et ma tõesti otsisin seda kleeplinti, aga see on jah, et mis on praegu Donald Trumpi sellest jumal tänatud, et ta võimul on see, et tõesti need õppijad hoiavad natukene tagasi. Et inimene tuleb üks õppima, tal on rõõm, eks ju, tal on õnnetunne, eks ju, ja siis hakkab mingi õppijad nalju tegema. Aga ta ei saa aru, et see, keda nalja teeb, ta solvab ju seda inimest, siis teisel ei ole samad arvud. Mina olen ise ka, eks ju, õpetaja, koolitaja, mida kõik olnud ja praegu olen ka, eks ju. Mul on terve trobikon õpilasi ja LHV ettevõtluskonto ja mida kõik, eks ju. Ja koolis olen ka õpetaja kord nädalas ja ma olen täiesti teadlik, et mul on õpilasi, kelle poliitilised veendumused ei ole minuga ei kattu ja paljudel võib-olla ei kattu üldse, paljudel kattuvad osaliselt mingis punktis ei kattu, aga mis selles ei ole mingit probleemi, sest ma ei tee selliseid nalju, kui võib-olla jah, et kui mõnikord sa tead, et sul on õpilane sarnaste veendumustega, sa võid tõepoolest, aga üldiselt pole aega, kes seda nalja teha. Ja või kui ma teen nalja, siis ma teen kõikide vastu. Näiteks ma toon ühe näite, ma olin see Rahvaülikoolis veel enne koroonaterrorit, kui seal mina peksti. Siis seal oli üks tekst, oli Galileo Galilei kohta oli õpikus ja ma ei öelnud, ärge uskuge seda, aga see tekst oli selgelt progressiivne kirjutatud. See oli see klassikaline, et otse ei öelda, et Galileo oli ateist, sest ta ei olnud ateist, ta oli väga usklik inimene, tal oli need tütredki nunnad ju. Aga umbes vihjati sellest suunas. Ja siis muidugi kiriku ja siis selle teadusliku maailmavaate vastasseis. Tegelikult olukord ei olnud üldse see, aga ma ei ütle, et ärge uskuge. Ta mõtlesin, et see on üks nägemus, aga võtke arvesse, et on olemas ka teine nägemus. Kõik, rohkem ei ole midagi. Aga sellist lugupidavist nagu progressiivi kätte saada, see jutt siin on jah, see on väga, väga jube. Et ja siis nad kurdavad, et siin on mingi riisikasvataja, kes kurtis, et kuna ta tegeb kliimamuutustega, siis Donald ei anna enam raha. Issand jumal, kus see riisikasvataja oli? See oli ka päris huvitav artikkel. Kaotasin ära riisikasvataja. See oli mingi põllumajandus, mingisugune teadlane. Siin ta on. Et lõpuks pääsis meie töörühma see, et tegeleme põllumajandusega. Töötame tihedas koostöös farmeritega, pakumine praktilisi lahendusi veekasutuse optimeerimiseks ja aitamine vabatahtlikult süsiniku krediiturul metaani heite, mingi blablabla, vähendamisest rahalist kasu saada. Jah, okei, aga sihikul olid Kolumbil keskkonna ja kliimateemad, jumal tänatud, ma ütlen jumal tänatud, aeg oli see jama juba lõpetada. Sotsiaalset võrdsust puudutavat teadustöö aitab. Sotsiaalset võrdsust puudutav ei ole teadustöö. Ning paljud meditsiiniuuringud, ma kujutan ette, mis need meditsiiniuuringud on, sundvaktsineerimine ja muu selline õudus. Ühesõnaga jah, et mis on asja tuum on see, et
inimesi on erinevaid, eks ju, et ka progressiiv on inimene, eks ju, ka konservatiiv on inimene ja kui ütleme, kui on selline hierarhiline suhe ja kui õppejõud hakkab tegema nalju, siis ta peab arvestama, et tal on 2 varianti, ta teeb neid nalju ja siis teeb vastaspoole vastu ka või vähemalt naerab, kui temale kallite inimeste kohta tehakse nalju, eks ju. Või ta ei lasku selle vuurimehe ja paadialuse tasemeni, mis võib-olla oleks ka hea õppejõude puhul, eks ju, ja ei hakkaks siis nalju tegema. Jah, muide, 1996 külastasin ühe inimese kodu, kellel oli mehe pilt, naisterahvas oli ühe mehe pilt ja ma tegin nalja, kas ta su boyfriend ja ütles, et ei, see on mul üks ameeriklasest sõber. Ja ütles, et see ameeriklasest sõber oli, kui see kuulus Iraani pantvangi kriis oli, eks ju, siis kui see revolutsioon oli Iraanis. Tema oli üks siis pantvangidest. Nii et mul on üks inimene vahet ka sellel. Ja sellel hetkel mõtlesin, et keegi oleks sellel hetkel ütled, aasta 2026 oli Iraani sõda, eks ju, ja siis keegi nagu ütleb Iraani seda režiimi toetavaid avaldusi. Ma poleks uskunud, aga jällegi. Olgu, aga sebra õnneks ei usu enam midagi. Tema lihtsalt istub käekotis ja mõtleb. Ei tulegi politseid, need ju siis... Mina siin oli murul lamas üks koll ja ma nägin, et keegi kustus abi, aga siis koll läks nüüd ise ära, aga midagi pole siin tulnud, nii et politseist on kollides suva. Aitab.